Testing. Ya te au lea ma le whalo alo, ma lau tuai, pa ia ainga na lua, ma le maro leo fia, tātou tutulai au angai mai le sao le sunga te akona ma le anganga whalo alo. Evaya
whalua mai, tatou whatali maono sai, ua leo toe mama o le aso. Le tala lelei, tala fia fia, e toia fio whanua mai Yesu. E oli oli ai numa, o e sa whatali moia, o le wha moe moenga e manui ai, o lona taia fio whalua mai, tatou whatali maono sai, ua leo toe mama o le aso, o le wha moe moenga e manui ai, o lona taia fio whalua mai, tatou whatali maono sai, ua leo toe mama o le aso, tatou whatali maono sai, ua leo toe mama o le aso. Te wala watu mal whalalo tātou alala mai tātou. Walata la tamai Yehova ie ua loto momomo. Wa ia whaola fo'i ie ua loto nuti momomo ia. E ua tangi le fatu ma le ele. Wa tulolo ululo la au wa ngase manu vao. Wa pe ia taulanga o manua wa ia fo'i le vao na i whangalele. A wau fatia toa sa o mau mawai au penga le taua. Wa ngao pola i vao motu le lauloa na i mulfanua ta lofa. Wa fai langi tuli ngā si ala inga ta tangalo alangi. Ina wau suia le fono i le susunga te akono ya Malaetasi Sefo Tauati. Ona o le finangalo fai to tasi o le atua o le tau e vero le mani noa. O le tia e le seua o le tae e le angaia o le pulufana e le seua. Pe tau le tae o nei,
O le avea lo whaatauwa e whai mafonga tau moli o sunga I whawhenga ia. E watu aile ao whaatalofa I le pa ia ma le mamalu. I wō mai maasani I whaape foi au me mamae. Ai maise o sa mo poto mai lava I mata saua sa I pa ia le fili po le tu. E tau wila I manua malo. Whaafelo ai atu I le nganga whaaloalo I lo I tō mamalu. Whaaftai su mai, awhio mai, maliu mai, ma se sopa mai. Se o tātou moli mawina whaatasi. Toe sauninga o le sunga to ina, suna te akono, ia Malaetasi Sefo Tauati. I ona toe sauninga muli I lunga o le neifunga ele. E whaafelo e atu fo ilpa ia mali mamalu a inga ngalua. A inga whano noa, a inga loto whaavau, a inga matapau. A whia mai whare so li I mali ngafa a tal. A whiwhio alo tau malangi ma o pū ma tamaitai o whia me. Maliu mai talainga ia te oele ul moenga. A li liu mai fo ialo le lupe, a whio mai lo tau a inga o alo sina. A whio mai a inga sa ami tuanai. A whio mai le lua ma li o pai. Maliu mai o ulua matua o tuata matolva. Maliu mai sa li mulianga. O pa ia ma malu o le so. Leo tātou pēne ia le nei tai au. E le whaangaloina foi. Ne whaafelo inga mātango fie. I alo ma whanau le sunga ia malai. O I tau whanau. Ia o tau loto tele ma whātuatua. Tātou toi wheloa I ma malai. I le tai au le toi tutu. Pe au on toi a fia whaalo mai le li. Ai whapitoa le whawheloa inga nei tai au ia uno tofia le atua. E whaatalofa mwhawheloa tu I lau sunga pasta te sese. O lewa ia tāpenaina se whi au whaamawhana. Se upu e whaamaro si au. E le ngata o ainga ngalua. Ai whapena fo I tātou uma uofitia le au pongi sao whaanonoanga. Ona le walau pa ia ale atua. I lana au na le sunga te akono ia Malaetasi Sefo Tauati. I whamia le atua lau sunga whaifi au. Tu sai foi ma upu whaamawhana. O la e tumaia mo I mātou il nei tai au. E whawhela atu foi le sunga whaifi au ia pasta si o ceremony. O ia leo la ia saunia tātou taro sanga. E si tia tuail pa ia o ainga ngalua. Ai maiso tātou uma. Ua ufitia I whanonoanga. Ona o le wala au pa ia ale atua. Mai mana o mia I fo I taro sanga nei tai au. Tātou I whaatawa na winai I le whina ngalo pa ia le atua. Nea ia o mai I tātou uma nei tai au. Upu whala I au. Upu whaamawhanawhana. E tafi e se ai le matui tui maltinga. O le oti. Ona manatu lea. O le tātou tūlai whaatasi ma matalia nei sauninga malu. I lona vi inga I lua se lau. Valu sifulma le lua.
puno mai tō ao, te i tātou se talo. Le tua i no mātou te māro whio langi. E le masani o no mātou whape nei, ai o le wala upa ia rau whio i lau au ona i a Malaetasi Sefo Tauati. O mafua i ono mātou poto nei au tae au. Le tua wa e moni wa mota i a ngā luenga lau au ona. La le toi vai a foi ono fōringa fia. Tau sa fia ma ni ngalue marosi na mātou i kālesia nei. A mātou tonu e le tua o onga sa whapeo na ia o mai a te mātou. I lona fia tau tua i lau fio. La whapeo na tui o mātou loto. Le tua mātou sitia e foi i a le ainga na lua, whapea mai se whanau whanau noa. Ono o motu sia la tau mawhtanga. Le tai le tua na e folfola mai lau fionga. Le wha moe, le aso mātou te toi wheloa i pēa wa aia lau fio i langi o e fio mai. Whamanuia foi lau fio i lau au ono la whapeo na ia a mai se whamalo singa, mai lau fionga nei tai au. Pai mai le nganga o lau fio i whapeo na mana ia le whiau. E whamalo sim whalo te leila mātou a inga whanono nei. Ai le whapea foi le kāle sia. I suru mailo malam lama te fia se ai le au pongsa. O la mātou o lenga lea le tua nei tai au, ono loula wa swafa Yesu. Amen. Maunga o kile poae, aua ne pa u se sau po se timu i aulunga. Aua whaine i fua mai au lau whanua ni saito mo taulanga. Aua au lau whanua, ua tātitia ma la fua ina ia upenga toa ma lolosi ma le tautaua. O lea o te wawa ai atu le tai au nei le polkalama. Na o le lua lava mo le mau le aso. O le mo le mau le kale sia, ma le mo le mau le ainga whanonoa. O na o manatu lea, e ta taula o na tau wha umi te isi. Sei mo le mau e wha tau le so i fuanga lue. O le susunga le te akono wha uina, ia Malaetasi Sefo Tauati. Pea whai e tu sai ma le fina ngalo ainga ngalua. O le tausanga e lua fe se fulu ma le lua, na whatoa o mai e sunga ia Malae Sefo Tauati. Ma mātou lo lotu loa, ma amata lona mātou ngā lue whatasi i le kale sia le nei. Ao le tausanga e lua fe lua sumal wha, na whatoa filifili ai le sunga te akono ia Malaetasi, e a vea ma te akono ngā lue o le kale sia le nei. Mai lava le tausanga e lua fe se fulma le lua se ia o ma le tausanga e lua fe lua se fulma le wha. Wa se folo lua tausanga talo na ngā lue malai te tonu o le kale sia le nei. A ftoa a vema ti a kono filifilia, mo le atua. O lonu winga, e se folo ma le lua tausanga o ngā lue le leo ai malai, le se upu, le ai se vava ai lau mata, e le tusi lima, e le mui mui, ai ngā lue fia. O le sfolo lua foi nao tausanga o malai, e le a vea i mati a kono. O malai, e leo se tangata tau tua fia matai. E iloa whapewhea. Se fulu lua tausanga, o ngā lue malai, e le a vea mati akono. E le ai fo se taimi na ngā lue vava ai malai, e fia pale le tofi te akono. Le ai. Ai sa e ngā lue puna wai. Molo nā tua. E le inga lue maa rosi foi malae, o ne nau e fia pale i le tofi ti akono. Lea. Ao tangata e moni lana au nanga. I le tua pe tauia, pe le tauia. Ai sa ngā lue puno i pea. Molo nā tua, ai le mo tangata. O se tangata e le whaalongolongo ti ngā. Ai loto fisosoani.
O se tangata e ngā lue malosi, e ngā lue wha maoni i so se tiu te maso se ngā luenga, e tō fia i oia, nā te whaatino ina. O le tausanga lena te atu nei, lua afe, lua se fulma le lima. Na whiriwhiri ai le sunga ya Malaetasi Sefo Tauati, e a vema sui ta i tai te a kono li. Mo le mawina fo ino na tūla i mai, o ia o se tangata, e whaatutuaina e mtanga luenga te a kono li. O le tausanga lena te atu nei, sa avea iau o se toi ina faufautua, i le mtanga luenga lea te a kono li. Sa o mai tau ina ai le ngā lue wha maoni o malai. I le whaatino ina o na tiote, wha te a kono. E tau e malai te a kono la iti, o lana whanau. O malai fo i sa whai mawa ainga i te a kono ali, e pei lava o se la tūtama. O malai. O se tangata sa ma malu e le sa whainga te a kono ali. A wafo o i o se tangata malu ali. O le tangata e le tautala. Ai leo te tele na ngā luenga e whaatinoina tonu o le kālesia. O malai e le ali mai luma, e tautua mai tua. Ai leo te tele ana me whai. E leo te tele ana ngā luenga. O afi o ase tofi uma, e teu inai e te akono ali, le malu nei. Maua uma foi lao na vai vaina te akono, i vaenga e lua. E tofu la vaenga mali maasina atoa, e teu wharesai. O tele lao taimi, e teu to tase i malai, le wharesai. Ona o nisi o lana vaenga, e a onga tamaiti. O isi, e whai ngā ruenga. E tu ua mai la onga le wali e a onga, mana vama i ngā ruenga i la tu e whai ngā ruenga, ua uman teu wharesai. Malai le whaatali se a toa mai lana vaenga na whatua whaatino leo tiute i leai. E tau nuu mera malai a matalola ngā ruenga. E tau nuu mera lisi vaenga. Ua foi malai. A uma maa toa e le ngata o tonu al malu le. Au toa maota. Wha maa whai to o tasi e malai ngā ruenga. O le ata o tangata e moni lana au nanga. I lona matai. Ai amana tua me nele au fia. O malai no foi mangele. Ele ai santa avale. E whai ngā lunga umano na ainga. Ai a ola te me e sawi malai. E teu le maru. E tele ino mānawa mai. O te mau mai malai o lai. Wo me la sa vale nga i o tau. I luma al whale au ma fo ilele ale kolisi o tau. A tūla i lau ta avale e piki, e musu. Whai melantala. Lei o leo te sa vale o te wha marostino. A o leo sa vale mai. A tō whika i ele mela e lala ia malai magele. Ai savali mai mangele o mai nei. O se mtua savali nga umi lava. A o tangata ele wha moe se ta avale. A o lava na teime wha atinei o na tiu te tau ave. Tūlo i lunga savali. Tūlo i lunga savali. O le winga le nao malai. E le wha alango lango i se ta avale. E le wha alango lango i se tangata. Ai a o le teime wha atinei o na tiu te whai. Tūlo i lunga. Savali mai lo malai. E wha atinei tiu te. E pei ona wala au inai o ia. Malai o stangata ele si iso na leo. A o itaimi whauntanga le kālesia e umalawa whauntanga ele whaalia se whina ngalo mali o malai. A o tangata e whaalongo ma muli whai mawhai le kālesia. O se tamali e a miosolia tauanga whau. Malai o stangata loto maulalo. O te lei whaalongo lava, o si se leo malai, iso se tasi o le kālesia. O te lei whaalongo foi, o lafo e malai se upu e whaamanu o lia e se whina ngalo, o se tasi o le kālesia. O te lei whaalongo foi a malai, o pa umai no na whafonga tulou, se upu e pe o tala suanga whaaneo na po. Le ai, na o le atalava malai, a o te lei whaalongo. O pa mai fofonga malai. Se upu masoa. O se upu pe ona fie e tu pulanga pe ona fai ala tu suanga. O te lei whaalongo. Ia malai. O tau tala ai upu whapea. O malai.
O le isi le tangata e whai ma whaata ita inga i te a kono la ite. O lana mio, o lana ngalue, e maise so se mea lava na te whaatino ina. E whai ma wa ainga te a kono la ite. Le tū lai mai malai. Whaatino an tiute. Malai foi o le ostangata e whaalango lango lana ngalue le istangata. E whai ngungu e ngalue le leoa. E tau tua mai tua. A ostangata e leo te tele ana me whai. E ele mtanga luenga matu e kale sia mo ila tu ele la ve tonu ele e kale sia le nei. E ele mtanga luenga e kale sia ni ta o le va fa lo. O ila tu umala e la ve tonu mtanga luenga le o le la tu tiute o le lufi ina le ma o me tau mafa le kale sia. Ma o tangata fo nei tonu mtanga luenga ni e muli ai. Se ilonga lava e lau le kale sia ma uso malo. Ona ftoa ai le o mtanga luenga le. Ai to tsi la fia malai. E le la ve malai tonu o le wawheroa. Ai muli e malai. E te whiu e tawa nau malai e sau i whaisan me tau mafa. E le tai. E whaatali e malai se i lau le kale si e mausua malo. O na whatua ai whaatasi lea. Ma tangata mtanga luenga. O le winga na malai o te wa ai e pēa so se tai me whai ai whainga ai e le kale sia. E le mawhai. O na o wa ai e malai o ai momua. Ui lava ele o ia stangata va wheroa. O leisi nā winga māneia, winga aule leile nā o malai ualu maia. Ai longa matu tu e maua se malai whapea. Le malai ele tausi sona mamaru. A o malai e avela na whaaloalo i tangata uma. Mai lava tangata matua se i o lava i se toi tangata. O la salente nei. La sana na amatainga luenga le maringa le whaasana nei. Ma sayele sunga le te akone a malai. Sayele malai le asong sa, asong fua, asolua. Ai asolulu lo na matu to whaa na mai. Ole sunga ate le ai ili. O tamala, o fiu wha uma, maha. Paule nao le tae au, wale usu mai malai e ngā ruenga. Ai pangā le au fia. O le aso lulu lava le nā, na malanga i malai, ila na malanga le toi fo i mai. O le aso lulu lava le nā, na wala au wai le atua ia malai, sauloa. Wa famali e ina lo uloto ya ngā luenga le leile au aula le leie ma le whamaoni. Ulu fale mai a le fia o lo wari. I manuia la malanga malae, toi whailoa i le tae o le toi tutu. I le wha moe ngai manuia. I le aso e toi fiu wha luma i Jesu. Tō wha ia mo nei, soifua. E bobo ana o fatalo faile ele vai ser tato tai saudi con nei tai au ni ele atua o tato tu ya dia maile le aso muri o le tuanga le ya balai na tu ele fa sau muri mahu ona o au o la ka lingia le o kangi ba
ai fai mea le vai ngai kawa pe sau kala o wa ole ma ke fia ia male di ile ka o mai yo te whaftai la lea tua le tai au matamo fia o tō whaatasi mai i o matato fia e fwoi le tai au e mo e whanonoa ia o tato maua fwoi lotele o no le whaatasi mai o le atua ia se e whaisa o mon mau i la o mawhtanga ma lai o tasi sa whai le tala se o songa tua ia e te le mafua anga wahalu ai malai ai o te whaftai ele i loa e te le tai mo awa te lo e te e mai ana mo lo e te le lo pe lo atu ho alo atu mau ia na tōru e la ia leo ona mato ai e o ile le tau sanga ai o te whaftai a tōna se awana whai le atua na ia awa ne i loa mo le uso ia e te ia le ala ua maa tō tantanga i mai nei tai au alawa wahalu mo ia le ali ilia i ona mato maftanga i Samoa i maftanga i Samoa malai sa o moni mau le leo li mon fa mai ai tamalai ia e makwaika o ke fasa winga le Samoa na ia fia na roi malai tafau fo i mai malai na sawa malai ku i mako se feipu ka ele se feipu ia ku le se feipu alo maka ya malai alo pisi mako e faile limor kakale o le ika ke lo o te le lo pala ma fu anga waita ia ai to te fa mai o malai lo toro e ita fu malai o na tura na yo tangata e ita ia ele fa o mia sa mo mau ai lu hafes fufa na fa ye mo te le fa atasina ma malai wa fa atasima le fa na wa malai mala tina sa fai ai kos pupu o malai fa atolu na fai le winga la tala fai kos pupu o malai tala se fulu luai la tala tasili ile a ho li a vili me malai tuana e fainga piki au ya o wanga wa o le fa le kemge o le finga luenga ke le ai finga luenga a o finga o o la ko fa mai kau fakura wa me malai yo wa ese fo me la ko mai i lu man ma wa ai nga fakula mai ya fa maria ko ese si o de a ki nga lo finga fa o ma ko ai nga le a kalo i next door eika a la fo le va ale le wa kalo eika fa ko a se me le nga ka nga fio ke kalo fa ko fa ma sangi o next door mai ke le yo ia mai fai le mako kala ko fai a malai o e wa fai lo ainga ka ma ai mako lo fa e ka ka lava lo o sai e kali e ki nga o le ainga wa hanu lo ka fai lo ai fa sanga e pa fika awangi ko foi mai ia halu pe ko vai haso a ko e vili mai fo ia ko yalu o tu wanda linge yalu amai malai a tu wanda e bili mai malai o walu amai ia si o kuaranga ia ta ko le ha me ia o le mea kas fa ko lunga fa o le mea kas o fa ko la o sa man makasa ngi bai sa mo ia ngala ve fo mas ko inga nga o fo ko kala ngoi ia me mun bulanga sa fa ko langa fa malai ele fa pe o ke ai o ke kala ngwa kia o le kuanga mi alu e alu ngofo fali failo ai o afa fika uli kongo ai fa afsanga ai awangi e ko sau se elonga wo mako fa along ko e kinga nga ko e vini mai le ai ona me wo kuku ko halu po November sufa le mo ke le lokule e vai mako akule e vai ya la wo fofoka mai o ia malai wo sa fa mai o alala ia la amanga masani o sani ko fo mai la fo ia la mo mai san ai ko fa mai ia la mo ia kulo wa nga wa ko ri on malo ma va ku le ile o wa ku wai o mole se fu was o nga o kulanga o leika o sa nga la nga malai ele ko yo o ya ba i
isi ha whāngau. Wa maho hei malanga malongo o rua. O ngai leo se makulu, o longa halo. From o ia so kokongi o kere ai mai kere ai ia. A veces se lau kala o ngai leo se ngalu nga malai o vakia malai. O lari kongo lua ai. Ke koe alu pele fa mai malai. Le ai ele koe vili mai ka ilia. O fa ku lo malai. Ia la ka fa so pengi fiki. E so hangi fo ia o fa mai sa o le tuan. A o sa mola o ako ele ka nga o nga malai. E fai langa whako anga te ka o anga puanu whakau. Fai mawai anga kupe. Ar kami o le se kupe ngofoi o le se kupe saya mako. Kusa whengarunga mako o makau si malai. Ia elea fai nga o mea ka ngofai a inga ai o ke mga o ha uia. Inga ia iai pea sanga ia kupe mboanga ia lama me mga uia. Wai e ke mea le mawhai mai malai a mako. Ma aloa fai peng fiki. So se kai mea lama ke oe fai ia. Ia le winsa malai o ha ua make o fa sanga in fai mea fale mai foi. I ho ha ua le o le fo mai malai. A ma o le fale mai fo mai. Wa ke le lo ki wa ka kanga fa ko anga fai o exercise. E fa ki malai fa mai malai. Le o ke le ai ke le a fa ai. Wa o fo ke la longa wa o a lo ke va ai ko ala e pupuka ya ma be vengi mai fo ringo o malai. Aku le malai ia a ele usika ila kala forma ia le la o kama fai a le lusi ia le la o lusi pe a fai ko kanga mele ngai kaya wo lusi ia la wa lu fufusinga ia a lo ke lusi o lo ngau inga ia mose ia mau e malai le lusi e mau e long so fu ma lo inga a pe a fai ele o ato la o mo mau te talo le to fa ato la mo mau se tala fo tu ina tu nei taia ele longa vali to fa fa mo fa ma ngal mai ta fa fo e se o le tu ngane to no ta tu ma tsanga ta tu ai nga mai nei taia ya fa ma ngal fa mo le la malai ya wa le ko fa longa me ma ko e mangui ala malang ka ko fe lo de lo pe ka fe lo ia ka sanga ya fa so fu Malo, ora no tiwi. Uncle Malai, sorry, I'll say it in English. Uncle Malai was the nicest uncle ever. He would always ask me how my parents were, and I'd say, yeah, they're Manukau time. And every day he would ask me that if I would visit, and Uncle Malai would every time I would stay home with him, he would ask me what I would want to eat. If it wasn't the leftover food, he would say, "Do you want to eat ice cream?" I'd say, "Okay." And then, yeah, that was me and Malai. So, I think that Malai was very nice, not that angry. And, yeah, thank Malai. Hope you rest in peace. Thank you. Whare au kia nei tula tai au, moro ingo o iwhinga o waili, ia o roto rua leo tarisi ngā, ia malo whanau tō rua leo Aliana, e matua, ia au ne raya lea nei titi, ia te amata alo mura te loho tau atu tina ia, isi o vaingaro muli mau, ia
peona tau whaafunga e ngō ia sa tanu mai nei malai le loafe malvalu le maliu fo le mātou grandmother ia ete waili ia hoi nasa mata ele mātou mawhtanga ia o na alu ai lea malai ia na iai nei tausanga na toi foi mai ai malai ia toi alu ia iai fo ismasi nei sau lua tolu asa toi alu ei la les teme o si a malai ma lo malai va o sau ia o sau foi toi holiday nei ia o ko ia o na o whainga leo malai alu toi sau ia holiday ia pe o le lua fe su tolu o lua fe su lua ia sa ma whainga luenga whatasi ai mene mia le na luenga i le malai valele e laka i malai valele ia sa ma ola wa ma ua sa ma nofo i tonu whale ta vale o mato whale ia o le potuna ma ua mane mia ia leila le siasu na ma usua i ngaluenga ia na mato i foi mai lor whale ia o si e tangata ia ma atu i tonu whale ia o ma o atu lo i tonu whale ta vale ia na wotu ai ia malai ia mona atu ia no whapea wari malai na umi foi ka ola te ia le ngalinga matona matu mafuta i mamalai matu whale o malai la se tangata e loto fia e fia lava te miuma te rei loa ia ia nautuana e ita i malai au to fia malai a te le ia istemi na peonto whafunga isi muli maule istemi na si ai le leo malai ati au na alofa malai ati au na avea fwe au peso i atali matu malai ia sila fia foi tatu e kalesia o so te milawa te ulufali mai tonu le kalesia o lo tu a malai lunga e luma le faito fai alana nga luenga fatia kon ma fata lofa ma ata fia e luma e o nga ia wako mai tonu ia to tele le kalesia ma so malo ia le whainga o nga malai e ui lava e le tiute a vai lo malai o lo tu mai se tangate le fia whalonga e leson alu lo malai tua fata lofa lo e le o fia ia e o malai foi tele ona tala e fai o sanu foi se whanau tele a tala o malai a ma o atu nei ma malai mai le fale sase o matu fale e o atu wale fale le uma o tala malai e sa vali atu nu fale le uma tala malai e alu malai tonu umko a o alu tonu potu wa utinga foi talinga e tala malai a o whapena foi le so se mea mate o ai le ai se temi le pisa e malai na ia lava te me tas au tau vai o pe o fali foi malai ia o tuana foi o tuana ia malo usu mako huko se te mi na vio se filo usu mako huko na no fuma mato ia mama malai se foi vai te na mato ta pena lobo uma ona mato sa ni mo lotu ia mato mai lo lotu ia o le nofo le pas no for passes ia malai no foi ngai lumo o malaya no foi nga ia tu atu malai yo inga sa ngo foi ia huko ia no so le tu ane tu ta vale fa pero tu an malai se tu lumo no foi le sia no huko tu ia te le lo pe no fali lo ia malai tango lo malai la no fo me lo lumo no fo ai pe o vave te le no me lo ia mo fa pero malai lumo no fo ia o inala na le ai ma se tala malai mai le fare e o mai nei faisa na le mo fa pe malai ia ma tiro tu ia na fa li le ko tu ia tori ma ngai le ke le space ko i ale o taita le space malai lu mo fa pa wa na ti me to vai o to fari ia le o hukua ia ma tu ana le fari ia malai an me siri o ti fafta ile te mai malai o lana allo failo ai ma le te mi sa io filo ai ai si o tu lu za ste mi out ala tu el fale sili mai amala ilo tolu o amai e lo fa te mi na nei fai kui poi ma ua mana amala io o mai mato te evo mato te tafau i mato fal ia so te mia e sili mai hapo wa mai sio wo na foi te wa mai sio wo
e fsiri mai so lo wai le fsiri mai au po au ia. Ia e o lana alofona ia mawhai pui pulua maloto lua whelua sfuru. Sa hiai foi malai o te whaftai le tua sa. Maulea vanua e su mai ai malai. Ia e sili o e wila o lana alofo i lo tolu. Ai sili foi lona alofo i lo whana. Nā vea ali ana manara o granddaughters a malai. Ma le te mina soifua mai ai lau. O le alofo malai lo whanau. So stemi amate o e maangele. I whale lota mā. Ai loa malai o tau kale o mai. E le sa o tonu whale. O nai musu te o mawa e lo whanau. I mai. A o atu foi o matua i o lo whale. A le sa o malai lo whale. O longo wingo o mai foi malai o kale. E le mga o ia mai lo whanau. O le alo whangau. A malai e le mawhai o na whangau ina. Mai lawa te misa whanau ai ia. Aliana no matua. O le aso na so ai. Ta whai matua ai ngā whata tatala ia visiting hours i le lua. Mei tai o manof manotoro mati tiro whafu. Ele tasu lua o mawai o laa mai malai. O laa mai malai ia o te rei loa o malai le leisanga English. O te rei loa pua ana tala na whailuma e whina le iluma o i loa e mahapotu. Ia nau alu loa mai malai. Vai tonu le boto. Sawa nau ia. Ia ngā whakahua le ma chicken and chips. Ia ma moma chips e tausa mea ilo tolu. Ia i ngā whoina o loa e potua malai whakau mea ai o maangel. O lana sauna nau ia. It meant a lot to me and my wife. Lona nau e sau e vai lau a whina matu. O lana alofana. Masa te mia pero whai atu ia. Au atu ia o matu lo whale ia. O malai whai alatu ia lo whale le misia le tama whai mo le tupu e tome tanga o aliana. So te mia au malai le pinfit. E ui lava ele te leo. I o loa malai. Ai o lana alofa na e lo whana. E tufa mai ai. O le aso muli ana mawhelu ai iai. Atu mai a malai. O le aso le ngaluenga. E le aso lua na. E tai sa o le sao le ngaluenga le aso na. Na o sao e momoli mai lau nephew le ngaluenga. Ona sa ai foi fufuanga ma inga. Ai o le tala muli a malai atia. Wai nau whai ai mati tausanga fau i o le ainga lo tolu. Mati toi mai ai. Whaftai le tua sa whamanuia mai. Le tausanga fau i atia. Tala malai, whina. Manuia tausanga fau. Vai si o whanau. Alo whātu e to ina maluma tua. Male ai. Sa au le ilo la. O le mawha mai wa ingo muli a rea mamalai. E ui lava o motusia ia mawhtanga. Au te whaftai le tua le awa noa sa au mo. Ma te mafutai ma te mai a malai. Nei o sumatu whawhine whanau malai. St. J. Ross and Kalinda. I want you to know that every time we will talk of Malayan culture, he will always talk about his. There was never a time where he didn't mention his daughters and his sons. E mimika malai lana whanau.
calendar being his only daughter. Ross and his child, and Sergey living in Australia, living the life. Happy that he's found something. He'll always be happy, and he was always proud of his. May you never forget your father's love, and I'm grateful that I got to have some of that love from my wife and my kids as well. Yeah, whaftai lava leo fia. I tō alofo fo i a malai. Me umalawa sa tō whai mo matuai. Whaftai te lava. Whaftai sunga tai sauninga mo le awa no. Ia manuia tai tira toi tato. Sauninga, rea lo malo longa malai. Tai whelua i nā tai o whau. Happy Friday morning. Lokala mo ko ke sau fe ko elongo fia kanga ka falong ka ya malai. Lef kangis. Au ke le kangya langa e sa mafanga mapele mafanga malai. Kau fai kau fa mau ia se monima. Ia wa o kai mi fa peng e ke fiki a lo sawa e lunga ngei ia e fa le kongo kuai a se ka ilal moli mau ma fe sosofa yo ko mali ia o kulanga o lo ia ile ngei vai kai mi male mal mafkanga o mo sia fa fo se ai sau kama faia e kuskusi inga ia pupu wai ia le mol mau i le ngei ka au le hala ua fa pupu le mol mau ia ai mawai ngai lau pepa ia e lima peo ia le umia mol mau nei kaya na pawaio si mol mau bota tou na le lima ia ono ia lau pepa ia sa utustusi on mol mau o malaena soifua mai le aso mua te sema a feiva se lau o no lima o le aso mua te sema e le tausanga mawai sa mato whamnatu inailo na ono sfulu tausanga o le luas whaiung o le lua whelu sulfa sa mawela wanoa sa whamanatu whaatasia i o mato aso whanau mamalai o o la so lusul valo novema o malai o la so mo te sema a lo uso na malanga mai Australia o la so fulu te sema na fama na tuinai le ono iva lima iva o malai ai fama na tuinai lo wono suma lima ia ai fitus fulu lo uso le a malanga mai Australia fa tai le tua na mo se tai mi fa manat fa tasia ia o mato as fa nau ta ua ele sunga tai tai o le kale sias fulu tau sanga o mato mafuta ma lotu malai le I fifilia I se to finga o le kale sia fesili nisi pe ai se a toa fiu e tau anau malai o le proceso le kale sia a e malanga mai se mea e le baptisa e transfer mai luingoa o na vele o e ma mempa o le kalesia a ele mempa ia e te le saufo I le langi o fiu e tau anau sau le lua fesu tolu e no taitai e le kalesia o mantua ma o tapena le kempa to ina na fai o tala noa iai fa pe fo I mai le kemp na ua salamu malai pe tai ele I mafai ona fa ola natala fe mete o te to fo ia Samoa to fo I Samoa sa o fa longi fo I ona langona maona mafuanga na matana mafuta mai mamalai ile valu suma to I Samoa a fe aulo tamai si fanga I savai te leilo pen fa fe na mafuta mamalai mo mato no fo I si fanga mato mai sa matau ma nofo ai mato nofo o mai o mato e New Zealand na wa na to toe
o le matua inga i Samoa. Ma nofolo malai i le tuangane o lo tina. A tu vai atia o le matua perfect love a tangata le nei. Ma le uso tia malapa ia li e ngoi a le ota. Ma le si atali e o le si atali e o le tuangane o lo tina. O mātou nā e toa wha. O tangata le na mua ia o inua le mea ta ua le pulu. Te loe maramulama le iai taito ma sungai whaafeangainga wa o mea fui nao mai ai. Umale nana wa umale e wai. Talaime a e sauia le li leo le ota le usola o li ila e whaingalua. Matou woloa. Wa uma nei whapela hau ele o nai se silmea wa Somalia e whatawa. Whapea se whanguing. Ia te ua umane. E whaisima mao le mea matou iai ma le matou nu. O vai e iau whakanga oki lo. O si o usola lea nā mua ai ave e si o kasen matua na e malanga le ifanga. U o e tau whenala o mata. Ai amua o matua tu ala talata. O whangu o pisa mai karie mai ka mai. Vakua o lalo. Nganga kua o lalo sa vale avai le hika malai. Ke whakanga oki a ria. Ke whakanga oki a. A o na winga alofa na. E le ai o ma uafo e ama malai ma tau ai a toto na e ai le ingoa fou le ai Samoa o so whanua paipai te loe pe si la fia e nisi alo winga o le ingoa le na o le sipili whaipute sa mato wino e fo te ilau tau whaapea ai e mamafaku le sipili le whaiei pute o tamati nai lo le aisa le pisa il tato ma te fai ngoala o so fanua pai o te saulo ia pia fai mai maloria sa ma se so fanua pai ka ki e ai o ko vai ai me nga fai ka ngaka ia ki ai na o alo ese mai le mai Samoa o sa fa po ponga lo to fin o ma na ia le o langa i Samoa ma to maftanga mo ka sensia a te o sau po e vai loa o mato o maua le avanoa e tāwhia ia ui nei wato o lai Samoa no whai lai lua whe male valu e vili mai mato a inga iei la to i fio mai li mali o lo tina o whai toa mai le lisi e sau e mali lisi o swafa malai whai pepa ave o mai tau no mai a apelila malai mato o le tone te o lo tina uma mato malanga mai ni ai ele ia to se vai aso na mama futa e mama fm so walui ele quem ele sa fa ko ia le se me o fa pela kai ka se quem o la ko ai ya yo ai alu o vai le bo foi a kama yo fa pe we ai le ia to ese todo masina pe ai fa me la fai po ko sol kamari kwa sau ale la fai poi poi ai fa to lo bulbuleni le vanga fa si bea si vanga le Samoa e le malanga mai e tina ya veli nei usila ya lo to sau malai to e ma futa ya wa fu sau o sili ai no o sili ai ya fa tula ya ele ma nei al melo le o sili lo so matua le so la titi me tau no fa sau fa step wa o le mato maftanga la maleus moni mfa maoni le telo mau ele o stanga taita e matele i tau upu a mamalai pe ese mea mate te ai na iai pe e temi o te ita ia malai a utala ia malai pe lua so te le tautala ia malai ai umama to ai le mafai ona ma fi nau pe ise mea oi wa umala pe takas ai a ona mau mai de lotu o
o le a whangalunga tā, nanga bateo mai alutu, i sa pati uma. E la manga tolu la e la talata tu mātou whare, Auckland Road ma, e pisi ala ina te lo tae au. E tūro i nāna tā vale o la tau whāloa tu e vai, ala fo e whāloa mai whapea i a mala. E vai le pito le, nāna umana whāloa mai ngawa ki dia, ala e saure tā vale mai le pito le, e tūla tā vale e pasi mai umalon ngā kāo. Ona winga nā la whaangalonga tā, ai ta te fiufu e tau au tilo e lesi tu, ia e puni uma e malai i lona tino. E foi teimi e tā te whai e atoela o tala, e nofo lo malai. Kango loku ku iluma ngo foa, whaku ku mai ku e leise si ku mai ale whaku malai. O te le popole e lo ohombi, au ke pole i le anga ngo foa ka vale o ki ngai ngai whaku. Yeah. O le whaleta vale lea na no whai malai, e lua moenga lai e sa man no whai malai te lo teimi. A le te lea o aso e whai malai, alu o e moi whale, nai te usu le tae au. Alu o e moi whale. O le whaleta vale foi le. Na no foi le li le uko e no watu le se e. Na no foi na ala to e foi le se o nefu no, te foi lo sau le se aso o ye. Ai really atu malai atuana, really atu uko i atuana, really mailo o nefuna. Sau foi. O le whaleta vale lale, o le whale o lau tuti. Ai o te mi mātou te mafutai ma o vai a mātou tōtonu ma se o tua whine ma se usu. Te mana tuai le pese fona le tolu isung tau aso. Au te nofola uma whaawinga ma o whapea le tolu isung tau aso. Ai tolu isungu le au. Le ala walu le isumu e tasi. Ai ma nofo ma se o tua whine. Ia, le ala whai atu tau wanga. Ai longa e atoa le tusinga o le atau malai mātou mon mau. Ai le kalesia, lava matotoe te mina tō vai a malai lumo le whai toa lai lumo, e tua le hori tō nai, te meo ngā luenga ma sau semea. Lava matotoe nena, tō te malama i a malai. Always smile. So se teimi, po le tamai titi, po le tangata matua, po lea, tusa tangata umai a malai. Leai mase, leai fo i ase teimi, e te vaai ai, e whaanoa noa malai. Sa au fo i le tala le sunga i le taita. Wonga lo le kia o le kala le kai. Ia, le wau marisipe. O le pāla tō tanga e toitu, na ia malai le whainga le amatanga, se ia o le whai unga. E umalana whai au whaatonunga ia whaalama le matia masto ino tole a foa, ma sau i me whaima. A ualo o saufo, o la fo ina whai whaatonunga a malai. E uma whaatu, o la ala me ngā whai mai malai whai e whape ngā e whape nā ia a winga o si o uso. I kiki au. O te toi whaalua ina le whaamatalanga lea. E lei whaatasi o na ita malai stangata o le kalesia e Tamaki. Lei whaatasi. E lei whaatasi foi. O na lafo e malai se upu malosi po o se tala i se tangata. E kalesia lai mon maule atua. O se tangata e loto mau o lalo. O le meren fe meitua na tu i ele sefe. Pe ia o le vadu se fulu na i Samoa o lato mafuta i Samoa. E le o i nei New Zealand. Ua leva. A o wingana o malai. O le awhangalonga taha. Whiu e taua nau malai si i maile suafa, e musu. Ana o le avea whamalo si a le suafa o malai lua fe lo suma tolu to tono o le po. Le nā mai eilo, ma whiriwhiri e lo whati a kono. O le tausanga foi nei lua fe lo suma leo,
sa au whaalongo na whiriwhiri e fwoi malai, e toi sui tai te ako, ai na ia whamawai. Na ia whamawai. E le iloa e malai, ua whiriwhiri au e tai le kalesia, o te le iloa fwoi le tuwhinga o malai. Ai i le mātou tala noanga i le whalo i whingau stasio a whiawhi na whesili mai i whingau po o ane o tiuto o whailo. Toa whamatala i e malai. Mai na o loa i teimi ua toe alur ma whauwhau malai ina ua lauto o whinga ma ua whamaunia o au te tai le kalesia. Na o loa le suinga o malai. Ua toi fia sau e ngā loe. Toi fia sau. E mate ngā alu pētai o le sa ia whātari se isi toi wala au o le tua i ati ai le ua sui le wala au o le tua ua wala au e maalolo lau sunga le whawhiangai ngā pasta si osi whamangalo le usope a whai tai o le kalesia ma le kalesia i Tamaki. La se tautua musua, se tautua le taua malai le kalesia. Whamangalo le o nanga malai. Sungai ti akono, whaaftai la o tau maaftanga malai. Whamangalo la o tau uso, ino na winga, ni ona se la se upu ua le tautamali i la o tau whaafonga. Po se tu foi maseanga ua le tau i la o tau silsila. Whaamangalo le uso ia malai. A walu malai male malie a to tolo no roto. I le kalesia i Tamaki. Whaaftai mo upu whaamawhanwhana. Whaaftai mo lo tau tau au mai. Whaaftai mo le alofa whaalia i se o mato ai. I taimi whaingata whapenei. E leise me lilo e o lawe laulo o loua e sila fia e le atua meo o le atua foi na te whamanuia ia te tō. Aso tōsu matasi o te sema. Aso lua le aso muli na whainga luenga na o whaile en mato au whainga luenga. E le stato ngā luenga le asolu o e tā pena mo whaafelo ingo tau sang fōu. Ai o maua le tala i le awhiawhi whamaia o le asolua lea. Ua whaile mea ai. O la tuloma nufa mat whaafsanga i mamalai. Ua ana ma tamala e le sipito. Nufa la anau te ai vatul malmalu. Ai nufa malai nao le apa inu. Whatulola o tala ia na faifo ngi ngaunga la wali ia i le vati. Wa wale tau tala le tasi ala o mati. Ai foi na fi na uma fala vade tua i vali o le fale a wale a bionga o kama ia. E fai atu ala o tala fe mea ea fa wa le ngale ngofo fa le i le wale kau kala foi se mele fia. Ai te i wa uma fe mea u ko na fai atu ai e tau ni niva lo na ulu. Umalonga luenga la sofa tutuana o mamalai i le fale. Ma oe aver fo mai. A uno foi fa uma mei. Te ale la tasu tasi le pona to au alu ese tu mal falsa o la tu o momoi. Tarfi tu tae au wala to isa o falsa. O alo fang. Malai o tango po le vai. Ala te watu lai pupuka mai le manawa waifa e moe ma lai i le masini o lai whape o iai o ngai ke ola o sa wale mo ato whatu atua whapea ma lai o la ke kango e whango kuma ke o falsa ala e whakanga moe o sa whatu atua na ala malai ai no walu e whawhang e whai ai o matuana e siaki o lela o iaso malolo tuana ala mai malai ia na lua ole avele fo mai. Po le lua fast food ono ele auti. Ai vili mai tuana. Pau ale tala tuana o malai fatu ea mai wale manama. Fatu wa vili le ambulance mai ia. Fatu loi na yuso sa matu ipe ole sunga taito ma fiuma
ka penga ku ka kome so walu le fale te li tau e me o tu au walu I le fale sa au walu ama o ula o telefon ma o fa tali le te mie vili mai tuan o te oso e miro mo la wa mai mala e le ambulance alu lava ma o va ia tua o tuai o fa pe ngala o pisi o le ai o sa mala e le fanma o tau lua le fale o va to tu mal ambulance lu mal ma to fa o te le vai atu ana mai ai fa sta wi o e tamo le ambulance mai hiscon so hot thank God don't move his body we are waiting for the police o la tu loi lalo o la tu fusi se o tu fina matua tuana nei masauta o va tu de tau to malayo fa pulo le palanke ki pa se sulo le la o la to mai fa malu e palo fa lo tele e mai le fa le ie te tau e matutulo ma lo nefu e wa umon fa ai to matimu to amalo sia timu ya ua malu fatu vanga ta fefe pe ana o sau le tau so ma fo fau kalo uma se so nga lele vili mai le fo mai matala no fa I loa mai le lato teletono o malai o heart attack langa lo yai fa mau o malai mai fatu so o to e te palo ma fo fau I lo tama a o uso te fai ngalu ngale taia ta tangi li telefoni e femelo tina to e fo I mai o yo sua lo tama pawana li liu ta aval o sau malo u tauita lo tama fape ele lo foi po o le limo le to ina I silo matu ai no o ai mamau ile tuho ambulance mal ta vale le na suia na aula to o mama yetia ile afia file ina o mato fa sanga I maleule male ambulance o le mai foi na alo se o mato tama le o mo le uso whaingata ia o lou lei ropo ai la so ta a te ua village wa uma so ta ituana ile tau no mai fingao o mafau ia kalinta sile a fingao te ilo se numela kalinta o na tuangane sa vali fingao alua mai le tu e telefoni a malai sau mai ele ia tose minute na tuai finga ai tangi le telefoni ai tango atu finga o nephews manise so malai lai faila to kala noanga lungo video ko ale fo ita wa uma so ta ia ana yo so yo ta e longo ia nise so malai mo nephew awala le tu na mai na fai mo fie le nas o mai so ta ila to ya kalinda ma to mafuta ile pona fato a mai malai il fal maliu se fulu le po ya u fa u misa tala ai fa ta tele amo me uma kalinda Sanjay and Ross, you lost your father, but there is our heavenly Father, always present, always there for you. And remember, we are still here. We are here for you too. Kama miele tu ya tu, miele tu ile tina ya veli masi
o tō ainga. Whamia le tō le tātou ainga na lua. Whātai mo langolang. Whātai mo le tū whātasi. Whātai sunga i whawhiangainga mo le awanoa. Manuia toi taimi o toi o tātou mawhata. Manatu o le sopoloa se langona ma se whamtalanga le nei tae ao. Manatu e aona o whaftaia le tua i le whamaisenga le anganga o le tua i lo tātou sauninga i le nei tae ao.
I toi sauninga o te akono ia Malaetasi Sefo Tauati. Taitonu tele mai moanga ese mai ana pō se i o mai lava I le tae ale nei. O le tangata e te waaia pēa e ulu fale mai le malu nei I le tae ao tapua inga le sāpati. Fie whawhiloai mata ata. O le lau te tau sanga atu ma le nganga maulalo se I eli liuta sia ma avelau mata ata I le tangata na au tafa. If you could just entertain me for a moment and smile to the person next to you. O le tā ua o lo smile I le tangata na au tafa wai le mai loa po nai whailana malo longa I leo I loa atu se tasi. O Malai. Na o sau I le se tasi o aso a ele I o le whaiunga o tau sanga. O te sau o whainga luenga sunga ati tia John I le malao le kānesia. O lo whaiere pā. No vaila so singa luenga e tangata ngā lulue e foi supervisor. O malai la sa yele tofi o le supervisor. No sauolo o whaasino ia John tulo tia le awale e tu I ele whao ma sa o le me whaiai. Malai o se tangata le ima se e le tautala so. Ai fia malai whailoa tia te oe e tā ua oe ia te ia. I le temina whau I nai malai o te tonu na whailongo malai I le whai upu le nei. A wā o oe, ua le lei o na whaia o le whaiva o le te akono. A wā oe, ua le lei o na whaia o le whaiva o le te akono. E whai mo I lātou lava le mamalu le lei. Ma le wha losi tele I le whatuatua o lo ia ke riso Yesu. The day your dad was ordained to be an elder, he would have heard these words. For those who serve well as deacons gain a good standing for themselves and also a great confidence in the faith that is in Christ Jesus. O le al tiakono. O le tiakono e whatawaina lona filfilia. O le tiakono ua whamatuaina I le atua. O le tiakono e whamaoni I le atua. O le tiakono e whealofani ma tangata uma. O le tiakono e whai pea le ngā luenga a le atua. O le tiakono e whamalosi I le whatuatua. O Malaetasi Sefo Tauati. Na tūlai mai le ngā luenga whatiakono I le teimi ua mana o miai e le atua tangata e malamalama I le vala au. I le teimi na mana o mia I le atua tangata o e muli I le teita inga a Yesu. I le teimi na mautu I lona mawhauwhau. O ia na whiriwhiria e le atua. You see, the duties of a deacon begins with the greeting and ushering of people into the sanctuary. So to be a greeter, you obviously had to know how to smile. And that wasn't learnt by Malai, because Malai, it was who he was. He smiled. Could you just smile one more time to your neighbor? Smile to your neighbor. Whai loa yelo fia. Mai whai ia ele I umar tātou sauninga. No, not only are they good at greeting and ushering people, they are good at upkeep of church property. Whamai iele moli maua le taitai. A sau malai
e whaile tāpenanga o le whalasa. E sa wā ia whaia ia tō tasi pe a whaiele awa noa mai ti a kono talavō I le nā taimi. Malai. You see, he was into keeping God's sanctuary in good stead. O malai fo'i, he was a security. To be a deacon, you have to be good at making sure the kids behave and just a slight movement of your hand to help people behave. O malae o le tiakono sa asiasi. He visited. He assisted with baptisms. He assisted with communion. He was caring for the congregation. O wingalana, that's the role that your dad had within this church. But e elau tatanua. Na tā ofi ma te uloto I le manatu o malai. Opu olo iai I le afionga le tua. Amu ia lea au auna. Pe a sau lona rii. E maua o ia o loo whapea o na ia whaia. I love that the fact for Malai and his service to the Lord was because he believed that the blessed is the servant whom his master will find so doing when he comes. So he was given a game plan. Malai, this is the game plan for your life. Malai o le wala le ia e soifua ma e olai I le ngā wenga le tua. This is the game plan, Malai. You are a deacon. The next game plan will come in due time, but this is your game plan. But December 31, supposedly around 2:46, the game plan came to an end. The servant of the Lord took his final breath. Manavaina I totonu le manavanga burimuli lava. E whai uele au o nanga I le lalo langi nei. Lana au o nanga whamaoni I lona atua. Ai whamaile tusi o Hosea. O te lawe ai a te ilatou ai le malosi o le tumamau. O te whaola i a te ilatou ai le oti. Le otie o wheo iai le malaia mai a te oi. Le tunga maue o wheo iai se mea e whano ai mai a te oi. E lilo i a te au le salamo. I love scripture because it comes to the heart and the core of our pain. Hosea says to us, I shall ransom them from the power of Sheol. I shall redeem them from death. O death, where are you? Where are your plagues? O Sheol, where is your sting? Compassion is hidden from my eyes. E a mata le whai upu nei tusi o Hosea, ma whamtalanga whapea. E la vea I e le atua le tangata mai le malosi o le tunga mau. The text begins with God will ransom man from the grave. You see, death is a big bully. He just wants to bully everybody and tell us we have no hope beyond the grave. But I'm telling you this morning, whamaoni a le atua, e manu malo le atua le tunga mau, o umana manu malo ai. O oe lama o le soifua le taimini, o le soifua ona ua manu malo Yesu I le tunga mau. But then you say, okay, Pastor, so what happens to those who have died? I've heard that sometimes they come back and visit us, Pastor. Sounds interesting. A whamai tusi o whailaunga I tusei mai I lātou o māliu. A wā o e ua ola, ua lātou I loa. E oti I lātou, a o e ua oti, lātou te le I loa
se mea. O le ei fo se toe to tongi a te lato, a wā ua whaangalongaloina I lato. For the living know that they will die. We all know that. But the dead know nothing. Malaia knows nothing. Malaia doesn't even know the service is on. And they have no more reward, for the memory of them is forgotten. From this very text in the book of Ecclesiastes, it is very clear of the state of the dead. Don't question the Bible and the truth that it's bringing. Awana if siringia le whamaoni o le upu o le atua. E leo I loe ma lae se meo tupu I le aso nei. Awa lae malo lo ma lae whatatali le aso. E whawhangu nai o ia e lona whaola. But then you go to 1 Corinthians 15:55. Leo tie, o wheo ielo tui. Le tunga maue, o wheo ielo manu malo. O death, where is your victory? O death, where is your sting? So the death has been bullying us all throughout time. But here Paul says, oh, death, o whelo malosi. Leo tia, o wheo iei, le tunga maue. Paul is telling death, you can't bully us no more. A waifa mai le upu le e momua e lunga. E whafua se I lava o le emo le mata pe a ilia le pū whaoma. A wai ilia lava. E toe tutu mai ai e uoti ma le ola pea. E li ua e foi I tātou. Scripture tells us and gives us this promise for us here today. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised imperishable, and we shall be changed. The trumpet will sound. E iei le tae ao, e ili ai le pū. Whailoa mai ai tātou wa uma. Whailoa mai ai tātou le manu malo o Iesu I le oti ma le tunga mau. Whailoa mai ai tātou e iei le manui e tu atu o le oti. So I heard last night Joshua, whainmoni maua I o sua ana po. Whapelan whamtalanga. Uncle Malay was actively present. O le iai, o le ngata o le iai. Ai o lo o iai, mafsootai mai, I lana iai. Whaftai le motel I Henwood, malalato moni mau, I le tae au le nei. O le nau moni mau ana po le a o whaalongolongo mai moni mau. E taua Malai ma le lātou tāpenanga o le whata vale mo se taumaftanga. So the Malai, in reference to Joshua, would say, well, we were setting up the garage ready to eat. Malai is my kind of man. Ready to eat. And for Maile Tala Joshua Napo, I wish Uncle could come and see me sweep the garage again. Not the best at sweeping, but he taught me how to sweep. But then Amy, let me pronounce her name properly, Emmy. Emmy again says that they were setting up the garage for lunch. And Amy
she could see the game plan. She could see the game plan from her opinion. This is the game plan. And lae taofi e malae le fala. Alatu loa Amy for mai. Oh, okay, uncle. We'll put it down here. Is it here? Le ai Amy. We put it over here. Le ai Amy. See the game plan. Malai already knew the game plan. But Amy thought the game plan was it over here, uncle, or over here? So after a while, Amy says, because her patience was running dry, and all the angles she tried, e le malia I lava le loto malai. O ngai le o whaatasi, ma le game plan na malai. So Malai patiently waited till Amy released her grip from the fala and then went, ia whaftai, folded it together and put it away. Mai tau mai le game plan. Le game plan a Malai, ngau le fala, o ngā kuulola ia le I. Ai laku Amy, oh, I'm going to help uncle. I'm going to help. Whaapea Amy, o le game plan, o le kakala o le fala. Le game plan a le atuara iei mo lowolanga. What is the game plan God has for your life in 2026? What is the game plan God has already laid out for you to serve Him? Le game plan a le atua, o lanau nauai mo oe. O malo lo malai. He can't hear us. He can't even see us crying. He can't even see all the tissues that we've used. But He has left behind a legacy of love. Moi tātou umanawa. E kalesia I Tamaki, tautua malae, lona atua, I le me sili, ma le me ngata ai, lana malosi. Whaunga le mata whiawhia, ta lia ngofie I te tangata I te tonu o le tapua inga. Le tautala so, file mu, winga anga malu. Wa uma na tuu mai e malae la na oso I le kalesia mo le lua felusurono. E kalesia malolo atu malae whaatali ilo na atua. Tu lai mai nisi malae e au na matau tua ina le atua. Si o pai atu ai le ainga, whaftai le sunga ia te lei ai. Whaftai ele I umau lau pepa e lima. Whaftai I lau sosani a malae I lana whainga malanga. A o au auna matautua I le tua I le kalesia nei I Tamaki. Whaftai o tātou ainga, mo le avea mauso, tina, tamā, I le sunga te a kono mo nei tausanga e tele. Malolo malai, taula lana whamoe moe, ia Jesu Keriso lana whaola. E avea foi, Jesu Keriso mo tātou whaola, I le aso le nei. E mwhaiona e whiriwhiri le aso nei, e talia Jesu, I toe sau ninga o malai. Talia fo Jesu e peiona talia e malai, Jesu I lona soifua. The children of Malai, in your grief, I want you to remember that your dad lived a life purposefully because he understood the game plan God had given him. What has God given you as a game plan for your lives and for those who you cross paths with
in the coming future. Whamanuia mai le atua. O le whai unei sauninga mamalu, i vi inga e tau salama 5 tau tula i whaatasi mo le tātou whai unei sauninga whaafitai. E moni le atua opo nei vi inga mātou pese nei teimi. O le tu whano ina ia la whanau ina ua pa u mai lan sala e whapeona e tuli lo pe mātou i lo alofa. Ono le whanau na unga ia maui mātou le whaolutanga tātou te mafuta whatasi e le aso te fio mai ei. Whatasi mai lau fio e la mātou mafutanga pe a tāpe atu le so, mātou moni atu le tino o le mātou ta maa ia malai i lono no whangatu mau. Wha mai se mwha mafuna whana lau fio le ainga whanoa noa ai mai se whanau maltina. Tai mai lau fio i toi sauninga o lau luma mai. O lau swafu Yesu mātou ole tuai. Amen.
Te on la tua tu leva noi lo tata wainga fa mole mole. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai
te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma No uanganga Whamanuma whawhetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia e lo leo malanga Elelei
E o ona tui tui le alofa te amnesia ita ile neiola e manitio utino ile alamona mafua isea ole nei mana tu ole oti ole wo pele ai ona ole tu nana o mata fa amalie fa alongo anga ua ema ona ianga sala I feel Miami el salamu Peto tangata tuai Aia fu Ete sanga saulo ea olea Aia Paulo fo ilea tua Amu ia Pesi mai matangi o leo langa Maua so mai o le basa Tautai mai lo wali I lau fo lau man Ia ta fatasi ma o Yesu Le maota I le langi E toe a fio mai Yesu E toe a fio mai ia E toe a fio mai O ia ma le pupula E toe a fio mai Yesu O ne mata e vai Pe atoe a fio mai o lo mata. Etoe a fio mai Yesu iao e a velana whanau. Ia o sauni molo na fio mai e a velana whanau. Jesus is coming from heavens above to take his children home. I must be ready when Jesus comes to take his
Ole swafa man malo o Yesu e tue whatalo whatuai I o tātou wainga a pēr le ainga I kālesia I le nei tue sauninga o le tamā le tiakono le Malaetasi Sefo Tauati Fa mai Yesu awe te fefe wa o le mua ma le muni Ole ola e whavavau lava, amene, o ia te au whoiki o se oli, Malaeoti. Do not be afraid, I am first and last, I am he who lives, and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amene. Walau lia lea fia pum no mai o tō wao mo le tātou talo. Ele lei lava oe le atua, mai wa mātou moli mawina lau lelei ina ua e fua ina mai le tau lelei mo I mātou e whātau nu waito e sauninga o lau au auma. Mā futa ina I mātou a mātou li o ina le mea o le a malo lo ai e whātaktali le aso e toe fiu whālua mai ai. Whāu ina lau au auna na ala mai ei upo le nei teimi. Ono o Yesu. Amene. Tātou ainga whanau noa le tāo. Whia mai ese apu mai la whionga le tua. I folfolanga whapeona, folfola mai e mui tātou lo whapeona, whai malanga pea. I le tusi leo, mo mōl koronito lom tāpa sfulma lima o whai tauina mai le whai pasfulma le iwa. A whai angata le nei o langa mea tātou te wha moe ia ke riso. Ua sili lo tātou mālaia I le tangata malawa. Au le nei, ua toi whatuina mai ke riso ia e oti. Ua vea ma whapolpolo o ua mamoe. A wā ua o mai le oti talu le tangata. Ua o mai foi le toi tu o ua oti talu le tangata. A wā whapei ona oti umai ia atamu. Whapea foi ona whaolaina uma ia ke riso. E peitai to atasi, alona lava tofi, o le whapolpolo ke riso lea. Mulmuliane o ia ke riso, e toi tutu I lona fio mai. O na o ai lea I le ngataanga. E tuina atu ai, e ia le malo I le tua. O le tamaa lea, pea uma ona whaamumatia, e ia o ali sili uma o fai pule uma ma e malo losi a wā te tau ona pule o ia se ia tu ina e ia ona fili uma lava I lalo ona vai o le toi fili e wha umatia o le oti lea. The last enemy since the fall of man to be conquered will be death. Mai o no whanga nei o filfilia o la whapeona whaima o le sanga tu mau Malolo ai el tamā, te akono, uso, tuangane, le wou. Whatatale le asa toi fio mai elona li whaola. Ai, o I foi tātou te whamawai ai, tā malolo ai le uso nei malai. Ina ua uma foi ana ngā luenga au tātou la whaawau pia la tātou sa walinga le ni o langa. Tātono le whanau nonga ia malai ia tātou whiloa I uma le aso e whio mai le ali. Wa o fōlinga mua moia la ia wa aia le aso e toe tū mai o ia. Aia iei whapea le wha moia te tātou umalawa. Saunia toi le aso. Ia, la saunia se tau pupu. Ona tua toi lea. Leu soi le no whātua mau. Le tua, o se whio mātua loto whāno no, o misia la mātua mawhitanga te maha nei. Ai a vea le sosuani mai le nganga o lau whio I mātua tāwhi mau, a pi mau I au folfolanga o e folfolo mai, le aso toe whaari mai lau whio. I a vea whaatasi o mai mātua, I le aso pa whio mai, ono lo lau swafa Yesu. Amen.
Então foi a tua ele. Palpala, foi ele fefu. Ese tatupu, ai se le silapia, ia fasokai mai ia le, ainga malenganga whalualu. Ia, o se whamkalanga lea malenganga I kumu I le whalualu, whaafkai.
Malaetasi ia whaaloa noe netua o mai tato tapuai ifo mai loa se o whapale na oe i la uvi i ga Serafi Manukau ia whaalo i le tua o mai tato tapuani
Sweet.